È dhâlem kabâdâ'ân atè sè ngennes jhughânan kasta kabbhi bâdâ, Lina pun negghu' bân mètong dâ' pèssè sè ampon èberri' kalèbunna. Akhèr kana' Lina pun dhuli-dhuli molè dhâri kantor balai dhisa. Tapè è bâkto Lina kalowar dhâri kantor balai dhisa, ternyata è lowar bâdâ orèng sè ngatèla' bahwa Lina rèya kalowar dhâri kantor balai dhisa è tengnga malem. Saamponna Lina abâli dâ' roma sakè', Lina pun atotoran dâ' Roy bahwa sadhâjâna biaya roma sakè' ampon èlonasin kabbhi. Roy pun atanya kakè ollè pèssè dhâri dimma. Akhèr Lina pun alasan bahwa ollè nyopèt dhâri pasar ollè HP 3 mèghi' sè teng-ghânteng akhèr èjhuwâl bân bisa notobin dâ' sadhâjâna biaya roma sakè'. Sèttong bâkto ketika Roy la cè' bârâssa, akhèr Roy pun ko'-roko'an è lowar roma. Tapè tiba-tiba dâteng sèttong rèng binè' sè nyamana Rosa. Arèya orèng binè' sè sabellumma ngatèla' Lina kalowar lem-malem dhâri kantor balai dhisa. Akhèr kana' Rosa pun abâlâ'ân dâ' Roy. Sampè' akhèrra è sèttong bâkto ketika Lina kalowar roma ta' atotoran dâ' Roy, Roy pun nyendhemmè noro' bunte' dhâri budi. È tengnga parjhâlânan kana' Lina rèya P-HP-an sambi sem-mèsem. Bân ternyata bhendher Lina mon-temmonan bân sèttong orèng lakè' sè langsung èpakaropok bân Roy. Tapè ternyata rèng lakè' jiyâ bânnè kalèbunna bâli orèng sè COD-an HP bân Lina. Akhèrra saamponna dâpa' è roma, Lina pun langsung aghigghir dâ' Roy karna amarghâ Roy orèng ghellâ' rowa burung sè mellèya HP-na Lina. Tapè tiba-tiba Lina ollè SMS dhâri kalèbunna. Roy pun curiga, tapè Lina ta' ajâwâb kana'. Kaangghuy matennang pèkkèran, akhèrra Roy pun kalowar roma. Tapè seddhengngan è budi, ternyata kalèbunna entar dâ' romana kana' entar dâ' Lina. È dinna' kalèbunna maksa Lina kaangghuy apolong tèdung polè, tapè Lina ta' ghellem bân alabân dâ' kalèbunna. Tapè Lina ta' sanggup alabân kana', tapè ghi' ontong tiba-tiba Roy dâteng bân langsung makaropok kalèbunna. Roy pun ngancem kalèbunna kaangghuy èlaporraghina dâ' polisi, tapè kalèbunna langsung ngabâlâ bahwa pèssè sè èkaollè Lina kaangghuy nebbhus roma sakè' ajiyâ ollè dhâri kalèbunna kalabân sarat apolong tèdung kana'. Akhèrra Roy pun ta' bisa pa-apa sakèng takerjhâdhâ. È dinna' Lina berusaha matennang Roy kana', tapè Roy la kadhung panas, la kadhung peggel dâ' binèna.